쌤. Guys, want to just carry on?
Мамо, спрете! Къде сте? Дай ръка. Аз мога написах и накрая. Аз мога написах и накрая.
Prost. Acum ai decât fi la Timișoara, așa? Mama, ito sa gato di malay. Da, ito yung malay. Masa mo. Plus ce treceai pe curte. Какво ще ядем?
Айде го ядно, защото аз няма къде да оставя. Не, може на Кемпински да оставим. Марки стоят. Сега го наблиза, май. Ама вие не сте били скоро и да, така.
Grabe, naman ini, ori na sa men. Dobar dan, смотри, има ли други модели за секати на това? Да, нямаше. Защото изгледа ти горе, нали, това беше. Да. Деца могат да се слагат.
Ой, как детей можно свободно. Gremo.
Aunque velho, velho. Kanka sen onu bineceksin.
Başka bir şey alacak. Kaç tane? Kaç? Через кильдик вот туда. Yok.
Boczny wejście. Jeszcze raz byliśmy przy tym. Direct field de cold, de empolgado, de mulher do outro de mane, churrasco de não tem toda com isso. Eu acho que No, never even give him 1 second.
gore već.
O çok oluyor böyle hele daha orada öyle yazıyor da. Okuyorum ben bilmiyorum da orada ama fiyatlar öyle yazıyor. Trimit pe aici pe la toată. Oggi è minuto.
Yeah. То реално в това трябва да е вие истински език. Така как той не ни сложи по стълбите с да опашка, да чака още 5 минути да чака. Той трябваше там да ни сложи, но той... Еми аз защото видях, че някакви така минаха и си добре ги Защото тогава беше си валял сняг. Пък тя навали сняг, те правят изкуствени и не разнася. Ти потен ли си малко или не? Да. Тя му отвори малко да му. Кой да му отвори? Έλα, τι κάνετε? Защото ние изобщо не сме се чали. Τέρμα πάνω. Ναι, εμείς μόλις μπήκαμε στη Βούμβαλα. Ναι, εντάξει, ο Αγγελάς καλά είναι, ρωτάει η Βίκη. Εντάξει. Καλά έγινε. Всъщност всичко свързано с всякакъв един Προσπαθεί λέει, μην τον παίρνετε τηλέφωνο. Όχι, δεν τον πήρα, γι' αυτό ρώτησα. Για να μην τον πάρω τηλέφωνο και τον κάνω. Τώρα ξεκίνησα να κάνω. Να κάνω. Να τους ευρωδρόμους. Български прост бизнесмен, да му е подарен някакъв бизнес, може би няма какво. Ще имаш някакво малко инвеститор. Ама където имаш някой гепнал нещо от държавата. Σχεδόν κανένα δεν εδώ, μέσα στα... ακόμα νωρίς είναι. Това кафе си го имаше на близо. Беше се носи навсякъде по света. Black Honey се казва. И са хубаво кафе, хубаво капучино, това е такова зърна в стандартните пакети. Ето тук оставя. Подозирам, че всички в кафето, то беше пълно, подозирам, че всички бяха от София. Беше супер добър. Не става дума, че... Не съм от София. Και λίγο περπάτημα να έχεις να κάνεις πίσω μες στο χιόνι. Πάλι είναι καλά. Από αυτή την ταλαιπώρια. Καλά, εντάξει, μην πάει, χωρίστηκαν καθόλου. Είχε δει τους άλλους. Βρε σίγουρα, εννοείται. Ούτε μία ώρα, ούτε 3 ώρες.
Виж това вътрешно, не знам. Ето е така е ставало. 110 είναι το σκι να κάνεις, την κάρτα και παρακαλώ να σου πολύ στο χώρο. Τώρα πνίγει καρέ. Κράτα. Само да ти виси. Знаеш ли? Чакам да почнеш да се знаеш. А ти шура είναι δηλαδή. Викаш, баба, да не знаем. Нещо. Някак голям, много огромен робот. На прозора. Ами, тук няма много място. Може да се един робот. Къде да ти да си смени. Добре. Ай на мама. Ние вчера, като след към полунощ, тъпките вайбарите стейци. Няма да се купи. Отвора така и не... Не, на лифта сме, но наближаваме вече. Да. Да. Еми, почакаме, да. Чакай, иди да просто тук да не ръбнеш човек. Еми, да, бързаме, защото започва след 3 минути. Да, ще закъснем сигурно няколко минути. Да. Досев е писал, че ни очакват от тях. Не Не ни съм... очакват, ама че уж може да. Че нямат планове. Пих един, аз разбирам, не съм чела никакви инструкции, просто пих един. В 3 или аз пих един, ами няма нищо после. Забравих, аз нещо реших, че е 3 по едно. Как се, после, то сега. То не трябва ли да съм яла преди това? Но аз Еди после ще ги отрежа. сега ги имам, ама няма вода. После, като приключим след ските. Да. Така, ми добре, хубаво. Айде тогава ще... То ние няма се видим, но приятен урок. Да, ще си пишем. Видим за другата година. Добре. Айде, чао. Но защо? Еди през март. А той ти ще се поръсне. Аз съм през март. На 5 години. Още да си на 5, ще седне още на 4, ама почти на 4,5.
κόρη του. Как το μαντρομίσαν. Έξω. Πάρω μια ανάσα, δίχως αύριο. Это тесожи сверху. Ένα το αμάξι. Το πάρκινγκ там, διάστημα kako drži ili ne? Еми, τουλάχιστον можешь σε προверить. Иди исправи сигарету. Το πάρκινγκ είναι πριν από τη γόνδολα. Ναι. Γι' αυτό δεν το βλέπουμε. Είναι το κτίριο μπροστά. Δεν έχει όμως πολλά αμάξια. Όλο με το λίφτα μετά. Ναι ρε παιδί, το πληρώνεις. σοπορνίκα, Έτσι ναι. της είπαμε. Εμείς Σοπορνίκα, συνέχεια ναι. το πληρώσουμε. Ναι. Τη γόνδολα. Αυτός ο δικός μας χωράει 2 αμάξια. Ή φαίνεται Όχι, χωράει 2 αμάξια. Απλά άμα είναι παρκαρισμένο όπως είναι εκεί. Ναι, δεν ναι. βρεις πάρκινγκ. Πρέπει να περιμένεις. Αν θα έρθεις 8 ώρες παραπάνω. Ναι, έτσι χαιρετούς το βαγόνι. Τώρα θα χτυπήσουμε πάλι το εισιτήριο που να το βγάλουμε. Όχι, εγώ. Όχι. Αυτό το πάρκινγκ που έχει πολύ μικρό. Ναι, γι' αυτό θα μου αφήσουμε ωραίος. Σε όλο το αυτοκίνητο είναι από Βουλγαρία, δηλαδή ξέρουν. Ναι, ναι, ναι. Όντως. Πόσο χιόνι έχει. Στο παιδάκι.
Możemy masłonka. Hai cazzo che vuole pigliare su da dentro. Ci sta che ci non so vedo. Gdana jak serce, to jest Put the knee in. Go back, you. Go back. More.
But I think the thing is as well is like let's keep your shoulders forward.
Δήμητρα! Δήμητρα! Ναι, από εκεί κλαίτε, από εκεί!